Assalamualaikum Wajilerus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, nang kaya apa kabar dan sabar hari ini? Alhamdulillah. Baik, sehat. Alhamdulillah, baik. Kabar puasanya mana kayak kan? Alhamdulillah sehat dan lancar. Berjalan lancar. Amin. Iya. Tentunya di pagi hari ini tema kita untuk pandangan Mbak Isukan yaitu Nuzulul Quran kepada masyarakat Banjar ya ada Bu. Oke. Iya, tentunya karena alat mungkin lah kaitannya dengan budaya Banjar kita karena Nuzulul Qurannya lah Bu. Oke. Nah sebelumnya kita juga sama Mbak Is sahabat tulis beratanan bergabung lagi di sini di nomor telepon 0511-3252-602. Jadi benar ya Bu, namanya Nuzulul Quran nih pada masyarakat Banjar nih Pak. Oke. Mengharapkan ini kan bulan Ramadan. Kita berataan puasa ya kalau. Nah, bulan Ramadan itu adalah bulan yang sangat istimewa ya kalau. Nah, selama bulan Ramadan ini ada lagi tanggal-tanggal yang teristimewa ya. Jadi ada yang disebut dengan tanggal 17 Ramadan ya. Jadi hari ini kalau hitungannya mulai hari Minggu puasanya berarti 9 hari lah Pak Ustadz Jabar lah. Kalau mulai hari Sabtu berarti sudah 10 hari. Nah berarti kan seminggu lagi 17 Ramadan. Nah itu adalah Nuzulul Quran. Ini bahana orang tahu aja Nuzulul Quran. Tapi kenapa nang itu Nuzulul Quran tuh teh? Kayaknya kita tidak perlu Apa nang terjadi leh? Kenapa nang harus dilakukan bahana orang ada tahu. Tahunya itu Nuzulul Quran aja. Padahal kan ada keistimewaannya waharatan Nuzulul Quran itu misalnya kita banyak membaca Quran, kita beriktikaf, salat malam, kemudian berzikir, berdoa. Nah, orang bahana tahunya ini dia malam Nuzulul Quran aja. Nah, lalu bearakan lah Pak Ustadz Jabar lah pada makanya apa garang sebabnya jadi ada ngaran Nuzulul Quran itu. Dan orang banyak kada tahu juga bahwa Nuzulul Quran itu berhubungan pulang lawan ngaran disebut malam Lailatul Qadar. Ya kalau banyak Lailatul Qadar itu tapi siapa ada itu sangat berhubungan. Nah hari ini kita kebetulan dikawani oleh tamu yang sangat istimewa. Jadi Ustadz Abdul Jabar Mang Sidin ini berisi banyak dalil hadis dan sebagainya dan kita kada tahu. Namun orang awam ini, nah makanya nang samalam dia minggu tadi ulun nang tentang anu tadi bersahur tuh banyak ulun nang hendak tahu dari Sidin nah. Sidin ini kada mengabual kayak ulun tang. Sidin tuh ada ayat-ayat nang ulun orang awam. Nah hari ini ulun hendak tahu juga mungkin Pak Ustadz Abdul Jabar mengisahkan dulu kenapa garang nang disebut Nuzulul Quran tuh teh ya kalau nah kita dengarkan dulu Sidin nah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Jadi jujurlah jadi dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala memadahi lawan kita Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Qur'an. Nah, jadi izin Allah bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Qur'an. Nah, dan jujur kan bahwasanya menurut riwayat yang banyak disepakati orang itu bahwa turunnya Al-Quran itu dasar bulan Ramadan pada tanggal 17 Ramadan. Wah itu Nabi ada di Gua Hira Jabal Nur lah. Jadi wajah itulah Nabi pertama kali menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Nah makanya kemudian disambatlah bulan Ramadan adalah bulan turunnya Al-Quran. Makanya ada pantun kan lah. Nah, nah jadi ya ini biasanya Bu Ida apa nambah pantun kan? Biasanya dibuka Bu Ida lawan pantun. Nah bulan ini bulan Ramadan, bulan diturunkannya kitab Al-Quran. Namun kita hendak salamatan, maka kita umpatin apa ujar Quran. Nangarakan gitu ya kalau amun kada mau umpate ya kalau perlu gibat kali waruginya enggak. Nah jadi
banyak nang kemudian digawi orang biasanya di bulan malam nuzulul Quran, di bulan Ramadan nuzulul Quran. Mun ulun berkisah di kampung ulun jala di apa istilahnya di komplek kami lah. Nah kami ini kabujujuran biasanya buhannya tadarus di masjid itu 2 juz semalaman. Kenapa? Karena hendak maunting malam nuzulul Quran tadi. Nah jadi pas malam nuzulul Quran salajur batamat Quran. Jadi 17 hari itu le 2 juz berarti 30 juz tercapai le. Tercapai ge ada pang nang kada mang pas bener supaya pokoknya dipas-pasakan bagiannya tuh bang supaya nang pas tanggal 17 Ramadan itu pas batamat Quran. Nah jadi 2 juz sehari lah Pak Ustaz. 2 juz nggih biasanya bisa apa 18 halaman nak. Nggih. 18 halaman. 20 wae nek. Nya wae 20. Nya mun nang Quran kita dahulu tuh nang 9 halaman kalau lah. Nah, mun nang wae ini ada nang bujur 9 halaman, 9 lamber kah? 9 lamber bujur. Jadi 18 halaman. Bujur. 18 halaman, tapi wah ini 20 halaman wah ini. Jadi 40 amun 2 juz ya lah. 40. Nggih. Nah. Jadi amun 40 itu sama laman lah Pak Ustaz Jabar membacanya tuh teh. Cuma kan kada lawas juga sebujurnya. Mungkin dilalawasakan tuh nya banyak orangnya bergantian. Ngaran tadarus bergantian. Tapi ada juga orang yang pakai Quran muqaddam itu. Nang sajus tuh nah itu bisa ber-30 langsung atau sama lawan ada juga. Ada orang baju di pasar. Nang sajus itu ada. Nah, kembali kepada malam nuzulul Quran tadi ya. Jadi sebujurnya kan di malam itu ada juga di dalam Al-Quran tuh yang rancak dibaca oleh Imam Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Nah, sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran ini pada malam Lailatul Qadar. Nah, makanya ujar Ibu Ida tadi ada kaitannya juga turunnya Al-Quran lawan Lailatul Qadar. Nah, ada juga kaitannya. Jadi makanya di dalam malam nuzulul Quran ini memang kita banyak-banyak disuruh untuk membaca Al-Quran. Nah itu yang pertama tadarusan. Nah pada kami tadi ya batamat tadi. Nah batamat Quran pas malam nuzulul Quran. Biasanya disuruhnya lamang widalah. Lamang bintalo. Bintalo. Lakatan supaya baca supaya rikit ya. Supaya rikit anunya bacaannya. Bacaannya rikit, lawan isinya bisa berikit juga ya lo kawan. Bisa juga Pak Ustaz Jabar jalapat. Nah, lapan bisa juga. Supaya dapat ya. Supaya dapat nah. Jadi kita nih banyak benar model filosofinya Bu Ida. Nah, jadi kembali ke tadi, tapi memang sebujurnya Al-Quran ini Allah turunkan kan sebagaimana Allah nyatakan dalam Al-Quran tadi, Syahrul Ramadan allati unzila fihi al-Quran hudal linnas. Nah, itu penting benar kita perhatikan. Jadi fungsi Al-Quran ini adalah sebagai petunjuk gasan manusia supaya manusia ini kada tasasat. Nyokap jalun tadi kan dalam pantun tadi mun hendak selamat maka umpati apa ujarnya Al-Quran. Nah, jadi ini tanda Allah sayang lawan kita manusia. Allah ulahkan kita ini petunjuk ya kalau petunjuk mencapai kebenaran. Nah, supaya jangan sasat supaya jangan sasat. Nah, kita kan wah ini hendak ke mana-mana gin biasanya membuka ke Google supaya jadi apa? Jadi petunjuk. Nah, Google Map. Nah, maka supaya jangan salah. Apalagi kita menjalani hidup ya loh. Nah, menjalani hidup ini kan perlu petunjuk. Nah, makanya Allah sebagai tanda sayang Allah lawan kita, Allah turunkan Al-Quran gasan petunjuk lawan kita. Nah, jadi budaya nang sesuai petunjuk tadi supaya banyak membaca Quran pada hari tenang nuzulul Quran non Lailatul Qadar ini di wadah pian itu dasar digawe Pak Ustadz Jabar lah di wadah ulun dia bentuk juga jadi buat remaja nang di komplek toh nah, itu tadarus Quran cuma karena ulun kada umpat jadi ulun kada tahu nang kayak Ustadz Jabar tadi sehari itu bangsa 2 juz tadi jadi di 17 Ramadan itu kawat tamat sabigi amun di wadah ulun Bu Pak jadi imbah tarawih itu laut yang tadarus Al-Quran sampai jam 10-an nanti ya Mbak itu kayaknya Mbak isukan habis sembahyang subuh tuh bibilian pulang
Oh, jadi habis tarawih lalaki lah, subuh itu bebinian. Bibinian habis sembahyang subuh tuh langsung aja nya tadarusan bumi bibiniannya. Bilangnya ulun Pak. Berarti Kayaknya. sudah membudaya tuh masih tetap aja religius buat masyarakat Banjarnya Iya, ya kalau alhamdulillah. itu di Banjarmasin tuh apalagi di hulu sungai ya kalau Jadi kita senang benar lah bujur jari ibu tadi rata-rata di Banjar ini bukan bibinian itu imbah subuh tuh Pak menggawi tadarusan sama aja tuh di masjid-masjid Jadi di mana aja rata-rata yang subuh tuh kada bulik. enggak ya ada bulikan. Nah bagus lagi umun ujarnya Ibu Ida tadi sampai diniatakan i'tikaf. Nah artinya kan walaupun berdiam aja misalnya kan tadarus kan kada berataan kadang-kadang membaca ada yang berdiam aja. Nah maka bagus lagi amun diniatakan i'tikaf kan jadi dapat pahala i'tikaf sebuting dapat pahala mendengarkan mendengarkan orang mengaji kan pahala juga itu nah jadi orang mengaji itu bagus kita dengarkan jadi kita dapat juga anu pahalanya nah jadi nang membaca dapat pahala nang mendengar dapat pahala juga nah itu Bang keistimewaan Al-Quran dibandingkan kitab-kitab nang sebelum Al-Quran karena membaca Al-Quran itu adalah ibadah mendengarkannya ibadah juga nah itu bahano ada nang kada percaya lawan Quran ini ya kalau Pak Ustadz Jabar padahal kalau ulun pribadi ini percaya benar kenapa jadi sabiji Quran itu orang banyak nang hafal kenapa jadi banyak nang hafal artinya Quran itu apa istimewa benar ya kalau soalnya amun ulun aja maajar sampai salawit tahun buku nang ulun ajar tuh sehalaman gitu ulun kan hafal sampai kata koma salawit tahun pun maajar ulun baca bilanya nak maajar baca salawit tahun kan desin hafalan tapi Quran ini kan kenapa maka orang kalah hafal sabijian itu berarti itu tuh termasuk nang ngaran kita tuh istimewa artinya itu di luar nalar menurut ulun bayang akan sabiji Quran maka kau dihafal maka ada nang hafal kadang-kadang andak-andaknya pulang halaman tadi, sekian ya di ujung sini baris ke ini nah itu kita makanya orang ada ragu lagi bahwa memang Al-Quran ini memang patut dipercaya dan petunjuk mencapai untuk kebenaran. Nah tadi pian menyambut Pak Ustadz saya nang itikaf jar ulun nih mau bisa tengah tahu aja nang itikafnya aja iros leh itikaf tuh mun beganah aja lain itikaf kalau lah jadi nang ngaran itikaf itu kan berdiam diri. Nah, di sebenarnya asal kita berdiam satu mat aja di masjid itu hitungannya sudah i'tikaf gitu. Artinya kita berdiam di situ. Tapi ada juga memang pendapat nang mesti semalaman ada juga. Nah, ada juga. Tapi pendapat nang banyak tuh madeh bahwasanya yang penting kita berniat. Nah, di sini innamal a'malu binniat kan. Nah, segala amal itu berdasarkan niat. Jadi menyak kita pas tampulu ke masjid, misalnya kita sembahyang berjamaah kah atau pokoknya kita singgah di masjid atau dilanggar kalau ada apa-apa aja dilanggar berniat jadi kita i'tikaf jadi kita dapat pahala i'tikaf tadi nah dapat pahala i'tikaf apalagi di bulan Ramadan ini kan memang dilipat gandakan pahala itu nah jadi kita banyaki berniat nang baik-baik ya ya tadi kan lebih baik dari 1000 bulan ya kalau ulun Pak Ustadz melihat ada beberapa masjid nang ada akan salat malam lawan zikir lawan berdoa lawan membaca Quran terutama Yasin surah yang biasanya mungkin ada al-mulk itu biasanya ulun lihat itu mulai malam 21 sampai terakhir bulan Ramadan. Jadi 10 malam terakhir. Ulun lihat itu ada beberapa masjid itu mulainya jam 2 malam sampai jam 3. Jadi sejam aja. Itu luar banyaknya umatnya. Jadi ini masjid Masjid Raya ada juga di Masjid Jame ada juga. Mungkin karena kita di Pemandiran nang malam salikor ada ada salikor pulang yang pulang jadi ini lain nang nuzulul Quran lah Pak Ustadz lah jadi kita khusus membahas nuzulul Quran dulu karena bisa juga kita bahas itu kan jadi itu mungkin nang malam salikor tuh ya itu nang jarpian tadi mulai nang 10 terakhir bulan Ramadan tadi insyaallah kita bahas tersendiri itu lain bahasannya kita fokus ini mungkin masalah nuzulul Quran aja dulu jadi nang nuzulul Quran itu tadi kan kisahnya nih Nabi
Nabi Muhammad menerima wahyu pemulaan ya kalau dari melalui malaikat Jibril dari Allah Subhanahu wa taala ya kalau. Jadi itu awal turunnya ayat-ayat Quran di Gua Hira ya kalau di kaki Gunung Jabal Nur dekat Mekah pada tanggal 17 Ramadan. Han itu tuh turunnya tuh sabijian Quran Kak, tapi ada yang membedakan sampai 23 tahun Pak Ustadz tuh anehnya sampai jadi sabiji Quran tuh kayak apa kisahnya itu? Nah jadi ya kan 2 tahap diturunkan Al-Quran itu. Nah jadi ada di tahap langit itu memang langsung sabijian diturunkan Al-Quran. Nah sampai ke langit. Nah di langit itu langsung sabijian pada malam 17 Ramadan. Pada bulan Ramadan juga. Nah pada malam Lailatul Qadar tadi. Nah lalu kalau turunnya dari langit kemudian ke bumi kepada Nabi Muhammad SAW itu secara berangsur-angsur ya orang itu. Nah mun dibulatakan 23 tahun, tapi ada yang pada 22 tahun 2 bulan 22 hari ya ada orang gitu. Nah jadi nang Allah turunkan pertama tadi ya 5 ayat tadi surah Al-Alaq tadi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ya kan. Nah ini bagus ini kandungannya nang ayat pertama nang Allah turunkan nih menyuruh kita Iqra ya Allah menyuruh membaca. Nah membaca jadi pas nih lawan budaya nang kita sedang anokan nih budaya literasi kah beda kisahnya. Nah jadi pas bandar yang kita sambungkannya jadi memang ini menyuruh supaya kita umat Islam ini banyak-banyak membaca. Nah banyak-banyak membaca Al-Quran, membaca ilmu dan membaca segala macam ya kalau nah supaya jadi pintar karena kalau orang itu hendak menguasai dunia maka kemudian bila ilmi dengan ilmu. Nah supaya dapat ilmu itu diantaranya adalah dengan membaca. Nah yang kada membaca ya jadi kada tahu. Nah kayak Bu Ida tadi tahu macam-macam tadi nang informasi dari matan mana matan membaca. Nah makanya ini penting benar. Jadi pertama turun ini berarti kan penting ayat ini menyuruh untuk membaca kita nih berataan gitu tuh. Nah ini supaya bahnu ada kita nih ada orang-orang yang kemudian pengulir ya lo kulir membaca. Nah mun di bulan Ramadan ya kulir membaca Quran apalagi mun di luar bulan lain. Nah padahal bulan Ramadan ini bulan gasan kita latihan ya lo latihan untuk kemudian membiasakan diri membaca Al-Quran dan menyakawa itu ya diparatahaнаkan apa nang kemudian nang sudah kita mulai bagus di bulan Ramadan artinya kita di bulan Ramadan ini rajin misalnya mengaji sahajud sehari. Nah tarusakan di luar Ramadan kayak itu juga ya kalau karena jadi di luar Ramadan tuh 2 hajus ke sehari ya. Ada yang itu tuh supaya 17 Ramadan. 17 Ramadan. Kagak amunnya nanggesan apa misalnya supaya sebulan tamat sehari sajus dah kalau Ustaz. Ya kayak ini jar hak Al-Quran lawan kita itu minimal benar nih. Minimal itu 100 ayat dibaca sehari. Munnya kita misalnya dalam sehari kada sampai 100 ayat membaca ayat Quran berarti kita kikip benar. Banyak kikip benar kan kada benar itu. Nah di waktu lalu benar gitu salah satu hak Al-Quran kada dipakai makanya Allah Nabi mengadun Allah kan di Al-Quran inna qaumit tahadu hadzal qur'ana mahjura ya Allah. Oh ya Allah umatku ini sudah mengabaikan lawan Al-Quran. Nah artinya apa mengabaikan diantaranya kada hakun membaca Quran atau sanunoh membaca Al-Quran misalnya tapi kada dipahami apa maksud ayatnya ya kalau lah. Nah padahal diminta itu kada cuma dibaca tapi juga dipahami dan digawi. Nah karena kerahmatan Al-Quran itu akan terasa gasan kita amun kita gawi ya kalau sama ya kayak resep Bu Ida nih resep di Ida nih boleh resep misalkan dibaca aja kada digawi kira-kira kada terasa nyamannya makanan tuh ya lo. Nah kayak itu John Al-Quran nih kita baca aja kada kita pahami kada kita gawi maka kada kerasaan kayak apa kerahmatannya kayak apa kemudian berkahnya daripada Al-Quran gitu. Dan memang amunnya misalkan kita menggawi sesuatu nang bertentangan non Al-Quran ya maulah masalah kan biasanya kayak itu. Kayak misalkan Allah misalnya dalam Al-Quran memadahi wala taqrabuz zina ajar Allah jangan dekati perbuatan zina misalnya. Nah sekalinya wah ini banyak orang kemudian berzina dan segala macam. Nah maulah masalah kalau ada timbul penyakit HIV lawan macam-macam lah ada kemudian hamil di luar nikah ada orang aborsi dan macam-macam sampai bunuh diri. Nah itu akibat apa? Akibat kemudian kada
ada mau umpatin apa ujar Al-Qur'an. Ada juga nang hanya nekan ibu-ibu bunuh diri lawan anaknya duikong gara-gara suami selingkuh lalu pacarnya hamil, nah lalu anak kawin, nah itu mungkin menyalahi lalu kan jadi kada baik ya kalau Pak Ustadz karena kada mengikuti itu tadi. Nah, nangaran membaca Quran itu Pak Ustadz itu kada mesti kalau misalnya mulai surah Al-Baqarah, maksudnya bisa aja misalnya membaca Yasin aja. Kayak tokoh nang 100 ayat tuh tadi. Nah, kada mesti juga. Jadi bisa aja Yasin, misalkan Yasin tapi Fatihah 4. Nah, itu sudah 100 ayat itu dan itu kalau maksud ulun tuh harus membuka biji Quran sebiji, lalu hari ini mulai awal Al-Baqarah lalu berlanjut sebagian sampai tamat. Tapi bisa aja lah kita ambil Al-Mulk misalnya kan AKP ya kalau Yasin, Al-Waqiah supaya para jakian ya kalau berarti boleh aja kan capai hajat supaya nang 100 artinya ya minimal 100 tadi pokoknya supaya kita kada tagolong orang nang abai lawan Al-Qur'an tadi gitu. Nah bagus juga kemudian ayat Al-Qur'an dijadikan sebagai zikir kan bagi kita. Nah misalkan Nabi lah sebelum kita guring misalnya Nabi itu menyuruhkan kita membaca 3 buting qul wallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu bagus diamalkan tuh kan sebelum kita guring tuh kita tiupakan ke tangan. Nah 3 surah tadi hanya habis itu kita kusutakan ke seluruh awak kita. Supaya apa itu Pak Ustaz? Supaya kada digoda setan ya kita waktu guring. Nah itu. Kemudian bagus lagi waktu hendak guring itu membaca 2 ayat di penghujung surah Al-Baqarah. Nah, pun wajah kita tuh mungkin nyambetnya amanar. Nah, membaca amanar. Itu supaya apa jadi? Nah, jadi amun membaca amanar itulah itu sama lawan kita sholat malam semalam penuh. Nah, juga Bian. Jadi 2 ayat terakhir Al-Baqarah. Nah itu baca sebelum guring. Nah, itu kah yang disuruh orang dibaca nang bila orang habis dikuburkan tuh beneran nang itu aja. Nah, lu kurang tahu itu ternyata kita sebelum guring disuruhkan Nabi membaca 2 ayat itu karena itu anu nilainya sama lawan kita sholat malam semalam penuh. Harum bener kada membaca ya kada manggawe dan insya Allah kita kayaknya hafal aja ya kalau sedikit hajatnya kada panjang ayatnya itu tadi. Lawan biasanya ayat ini kan kita baca waktu kita sholat hajat. Nah, kita sholat hajat itu kan biasanya rakaat pertama Allahullah. Nah, kemudian nang rakaat kedua itu amanar. Nah, maka kemudian jadi insyaallah lawan biasanya ini zikir kita juga biasanya sesudah sembahyang maghrib atau sesudah sembahyang subuh. Jadi insyaallah apal aja tuh amanar gara-gara. Nah, itu bagus banget diamalkan lah 2 ayat itu sebelum kita guring. Jadi sama kita nilainya lawan kita sholat malam semalaman penuh. Nah, apalagi mulai bulan Ramadan kali 1000 bulan ya alahan rugi benar kada dibeli. Kaliannya banyak benar kalian. Tema kita menuju Quran pada masyarakat Banjar. Nah, nangarnya menuju Quran ini pasti ya kada geser masyarakat Banjar aja lah. Mungkin ada tradisi khususnya lagi tadi dari masyarakat Banjar nih di malam menuju Quran nih. Kalian kan dikering batamat kan malam menuju Quran nih. Atau ada apa tradisi yang lain lagi kan rancang dilakukan di malam menuju Quran nih di masyarakat Banjar nih. Nah, Bu, Pak, silakan. Kalau dulu kami di kampung itu ada baarak untuk merayakan malam Nuzul Quran tuh. Kan ada lah Pak Ustadz lagi di kandangan barat. Sambil membawa suluh biasanya. Suluh tuh mungkin anu mumbuhan Banjar bisa banyak ada tahu di Suluh lah. Kita Suluh tuh kan undayang kalau diulah lah. Nah, apalah undayang itu diliket, ya dijarat dulu, ya dijarat dijarat kemudian diliket. Nah, itu Pak kemudian ambil dibawa barakan itu amunnya nang di kampung bener ya kalau jadi anunya wah ini menang di kandangan di kotanya itu bermobil. Lalu bermobil itu macam-macam nang dibawa itu amun nang kayak masjid nang bentuk mene. Itu mau kayak marame kayak jaruran toh. Jadi kayak karnaval. Cuma wah ini nang salawas pandemi ini pina kada lihat leh. Di Banjar pina tanglong aja orang ada juga ya. Nah,
di Banjar Ada di sungai lah. Enggak di sungai. Nah itu biasanya dikaitakan jualan malam nuzul Quran biasanya betangkong biasanya ada juga itu. Amun di sini Pak Ustadz Japri orang Besuluh kan terumpak mencari anonya, Iya. mencari undangnya Ya. kan terumpak. Ulun dahulu itu kebetulan memang karena dasar memang di kampung gitu nggak sampai listrik aja tuh kada masuk. Nah listrik aja dulu kada masuk, jadi memang tulak bila sebelum tulak ulun dulu tulak ke langgar lah, nyebutnya langgar lah gitu. Pokoknya Kak Marian tuh ya siap mencari kapal anu unda yang nggak dipangsa kan udah suluh. Nah karena suluhnya karena bilanya sudah tuntung dibuat ke buah berumahan ya lo supaya kada kehujanan, punya hujan kan kada kehujanan kawa Asa pulang jangan kena. maandak nang wayah benyalah aja. itu tas halukut ngarannya bukan menyangkut rumahan. Jadi memang Pak Larami benar masa kecil itu kada tak ulang lagi nang wayahin itu. Jadi kan memang dahulu itu pakai suluh. Kayaknya karena di kampung undang itu ibaratnya itu apa banyak benar nang kawa menang wahin ini. Wahin ini orang jarang mau dibakabun niur toh. Karena hasilnya itu lawas. Makanya minyak tuh kan ada lagi minyak lalat nang ulun lihat dari niur toh. Wahin itu dari sawit. Jadi memang apa pertanian pun berubah ya kalau Pak lalu merubah juga kebudayaan kita itu tadi salah satunya. Jadi wahin itu kadang nangka itu lagi maka bisa berubah jadi membawa lampu satarungking ke Pak. Bisa juga tuh menyalai lampu satarungking dulu tuh pakai saparitos lo dulu diisi anunya. Di saparitos nyari umpa gitu bisa juga deh lo. Umpannya dikira umpan mang sapida itu padahal lawan tangan mengumpa ya kalau Ini kita ada telepon, kita tarik mana dulu lah. Enggak. Ya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lawan siapa? Oh, Lawan siapa di sana? Ulun Abah Rahman. Iya, Abah Rahman, silakan. Abah Rahman tuh mana? Ulun nih ini di Banjarbaru, Parak hajat tinggi para hajat. bejokong dan sampai. Beberapa hari lagi halus di paling hari. Oh iya. Yang kayak apa kisahnya? Terima kasih dulu lawan siapa? Ini Abdul Giroska. Aceh Eros, Bapak Ustadz Jabar. Ibu Ida. Ini Ustaz Haji Jabar. Abdul Jabar. Nah, banyak bisa mengatakan ya Allah lagi halus. Bahari itu ada ngarannya Lailatul Qiraah. Belum ingat bahari di masjid itu ada di perayaan hari itu di masjid Sang Bahari. Jadi pas malam Lailat Nuzul Quran lah. Jadi didatangkan nang kori-kori itu. Oh imtiki mudinya lah. Jadi membacakan bubuhan sidin bukan Al-Quran. Jadi kumpulan ke kampungan itu di masjid membaca Quran tuh Pak. Jadi nang halus nang bagus membaca Quran tuh pengajiannya. Buat pengajiannya ulet lagi ulet banyak akan pengajian bagus-bagus tadi. Nah, wah ini kinanya jarang kita lihat nang acara Lailatul Qiraah Quran. Terus bagus banget tuh salah satu nang bahari ada. Wah ini sudah ada tapi kedangan lagi mudah-mudahan nang maulah lagi. Nah itu aja Allah. Ada patut sedikit juga guru atau lawan pendengar keberatan biasa. Tabang bamban di pengumaan diulah bakul sing bagusan. Amun rajinan membaca Al-Quran, insya Allah dunia akhirat kita nyaman. Ya Rabbal Alamin. Kadang-kadang Pak Ustadz pantunnya. Masya Allah.
Ampun maaf ulun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadir Pak Ustadz tadi di Kampung Sidin Bahar di Palai Hari itu tadi. Jadi ada tadarus Quran, mendatangkan qari dan qariah. Nah jadi nangaran qari qariah itu kan suara lawan lagu-lagu bacaannya bagus benar. Wah ini kan tapi ada lagi Pak Ustadz, kenapa sebabnya bisa kayak itu? Jadilah memang nangaran zamannya lah, zaman ini memang berubah-ubah lah. Tapi kita senang Jepang wah inilah, wah ini pindah banyak kita melihat bukaan sekolah tahfiz. Nah ini kita syukur Jepang. Jadi sekolah tahfiz tuh jadi kada TPA aja lah Pak Ustadz lah. Jadi ada sekolah tahfiz ini. Nah kayak nang jar ulun datangin nang di bawah jembatan basi tadi sekolah tahfiz juga. Maka ulun huwa benar di situ. Jadi ada nang kelas 3 SMP itu sudah hafiz Quran. Nah, jadi 30 juz. Nah, 30 juz ulun takune ki apa garan. Jadi ujarnya di situ tuh targetnya semester itu sajus minimal. Nah, itu minimal benar. Nah, ada nang lebih pada itu ya. Ada tadi ada nang sampai sampai kelas 3 SMP tadi ingnya hafal 30 juz. Nah kemudian bagus jadi bulan Ramadan ujar ingnya melatih buhan kakanakannya tuh jadi imam. Nah jadi imam. Nah jadi diperhatikan bacaannya bagus-bagus. Karena asa huwa Jepang melihat bubuhan karena ujar Allah kan bubuhan para penghafal Quran ini kan nanti ahlullah artinya keluarga Allah. Nah jadi kalau kita hendak tatamu keluarga Allah ya kita mendatangi buhan para penghafal Al-Quran. Nah cuma nang kita hendak ini juga selain menghafal Al-Quran menyakawa ditarusakan tadi lawan memahami Al-Quran lawan kemudian melaksanakan apa nang dibacanya. Ulun ingat benar dulu ada dai sejuta umat kah jurang tuh jadi ngomong dahulu waktu kita lagi di Banua Bu Idala itu Pang tiap langgar masjid memutar ada tapi banyak pilihan ini sih banyak pokoknya di pasar kandangan itu banyak kaset Jainuddin MZ tuh Bang di jurang. Nah jadi Jarsidin kan masalah membaca Al-Quran tadi nih jadi ada Jarsidin camat ini menyurati lawan pembakal. Nah camat ini menyuratin pembakal. Jadi isi suratnya itu menyuruhkan pembakal ini supaya bergotong royong maulah jambatan. Nah supaya nyamanakan warga. Nah lalu surat dikirim oleh kecamatan camat nih kada cuma menyuruh aja ada duitnya gitu. Nah ada duitnya kan di apa di hagan nang membiayai gotong royong tadi. Nah tapi nang ngaran pembakal ini sekalinya surat nang dikirim camat ini dicium aja jadi sampai dicium. Nah jadi suratnya dicium kada dibaca dicium kemudian diandak di nang tinggi. Nah jadi kan dia ada di tinggi pokoknya di tempat terhormat lah suratnya dia ada tempat yang terhormat. Nah kemudian tiap hari di minyak harumi. Nah tapi kada suah dibaca. Nah nampak isi suratnya kada usah dibaca sampai akhirnya sebulan kemudian datanglah Pak Camat. Nah datang Pak Camat menakuni apa sudahkah menerima surat kirimanku tadi ya Camat? Oh sudah ayo Pak Camat pakai apa sudahlah dibaca. Nah belum tapi surat pian tuh ulun cium ulun minyak harumi ulun andak di tempat nang tinggi gitu tuh. Nah jadinya camat nang penting benar tuh kan baca isinya dibaca isinya lawan dimangerti lawan digawin apa suruhannya. Nah kayak itulah kira-kira perumpamaan nya jadi MZ lawan Al-Quran gasan manusia ini. Nah banyak manusia ini Allah kirimi surat sudah enggih. Jadi Allah sudah menuliskan di dalam Al-Quran tuh napa-napa suruhan, napa-napa larangan. Nah supaya selamat ya Allah. Nah cuma kadang-kadang manusia tadi kadang membaca, tapi ada juga yang membaca, tapi kadang digawinya. Nah membaca jadi kalau membaca haji itu randa benar sudah lah kalau yang bagus itu memahami isinya, kemudian menggawi karena itu adalah petunjuk mencapai kebenaran. Nah bujuk lawan kita sadih juga lah ada berita terakhir nih
nang ada orang menyuruh supaya marapisi Al-Qur'annya 300 ayat kan disuruhnya dihapus. Nah, ini Itu bilang terlalu benar nya ini. murtad Pak Ustaz. Oh, murtad. Nya wani menyambet aja orangnya kan bersimpan di Amerika. Itu anak ada bertanggung jawab. Di sini bisa dicocok kok. Aduh ini juga. Ya kayak cucunya Bu Ida Lansuwoh misalnya. Ada dicoy ya kalah ini ada kata konak Pak Ustaz aneh. Nah, ya. Itu ngarannya Ustadz Ibrahim wah ini orangnya murtad bersimpan di Amerika. Nah lalu macam-macam cuma waninya bersembunyi. Berarti kan udah ngarannya orang wanita itu jangan bersembunyi ya kalau ini. Nah amunnya nang bebinian ini Pak Ustadz haid tapi ini hendak membaca Quran itu boleh aja lah. Apa hukumnya? Nah jadi kalau haid ini kata masuk hadas besar lah. Jadi haidnya hadas besar, maka yang pertama dahulu buhan ulama itu sepakat yang pertama kada boleh menyentuh Al-Quran. Nah itu yang pertama. Jadi itu sepakat berdasarkan ulama tuh. Jadi bila pian haid itu jangan kemudian membawa Al-Quran, mengangkat Al-Quran, atau misalkan menjapal Al-Quran jangan. Atau membuka program di handphone nang Quran nang Qurannya wara nang kada nang berterjemah kada tafsir nang Quran wara tulisannya nah jangan. Nah itu sepakat seberatan ulama. Kemudian yang kedua terkait lawan membaca. Nah membaca Al-Quran. Nah membaca Al-Quran ini 3 imam mazhab mengharamkan. Nah apa aja tuh? Jadi Imam Syafi'i mengharamkan, Imam Ahmad bin Hambal mengharamkan, Imam Abu Hanifah atau mazhab Hanafi mengharamkan. Nah kemudian ada satu imam yang kemudian membolehkan, Imam Malik, tapi tujuannya apa? Tujuannya sagan belajar dan mengajar. Nah jadi kalau tujuannya gasan belajar dan mengajar ya Imam Malik itu boleh aja. Karena timbul guru agama kada sing membaca bacaan ayat Quran, maka kemudiannya guru Quran hadis. Nah jadi syukurnya ada di antara 4 imam itu ada satu imam yang membolehkan. Nah jadi mau menempati pendapat Imam Malik, maka kemudian kalau gasan mengajar, maka kemudian boleh membaca. Mengajar dan belajar kapan? Ya mengajar dan belajar. Nah jadi misalnya orang hendak habis Quran tuh kan misalnya ini haid seminggu tuh berarti boleh aja turunnya belajar lah. Nah belajar di situ belajar mau umpati pendapat Imam Malik tadi. Nah jadi dinyatakan mau umpati pendapat Imam Malik ya Allah. Jadi ada rujukannya lo. Nah yang 3 itu kada boleh lah. Nah 3 itu kada boleh. Nah cuma ada juga yang sepakat tenang membolehkan kada membaca Al-Quran ngarannya tetapi menjadikannya sebagai zikir. Nah jadi dinyatakan tuh kada membaca Al-Quran tapi dinyatakan zikir. Misalkan kita hendak memulai gawian Bismillahirrahmanirrahim misalnya. Nah Bismillahirrahmanirrahim itu sebenarnya kan ayat Al-Quran. Nah tapi karena kita nyatakan zikir maka sepakat 4 imam mazhab itu membolehkan karena sebagai zikir. Nah sama tadi hendak guring tadi membaca qul huwallah tadi kalau lawan misalkan cuma itu dinyatakan sagan zikir sama umpati Rasulullah kan. Nah atau membaca 2 ayat tadi, 2 ayat di akhir Al-Baqarah tadi, nah maka itu dinyatakan sebagai zikir misalnya. Atau misalnya malam asa gair bulik misalnya pina surangan pina adab misalnya baca misalnya kursi tapi dinyatakan sebagai zikir. Nah maka itu ada apa bagi yang itu yang pengen contohkan tuh yang pendek leh. Amun misalnya nang panjang kayak al-waqi itu amalan hari-hari misalnya al-muluk karena itu supaya terhindar dari ajab kubur hari-hari dibaca. Nah itu kawalah dianggap sebagai zikir tapi membaca ke Quran misalnya kada hafal kan. Nah itu bolehlah. Nah jadilah pertama mungkin kalau ngaran zikir itu bagusnya dihafal banglah zikir dihafal. Nah jadi walau mau membaca tadi kan kalau kita kata mencapai segala macam nah padahal kan haram tadi mencapai mushaf atau mencapai yang sebigian sehalamanan tuh ayat Quran aja kan ada boleh. Tapi umpamanya kita belapit pun ya Pak? Ya menjapai juga membawa mengangkat hitungannya kan mengangkat tinggi. Nah lain kalau pian hendak amannya tuh mungkin kitab tafsir. Nah kita tafsir itu kan ada arti ada terjemah artinya bagus lagi. Tafsir kan tak banyak Latinnya kalau lah pada Arabnya. Nah kalau itu kan nggak ada masalah. Cuma kalau Al-Quran sabigian gitu nah kemudian ada belainnya lah. Ada belainnya. Ini kan berasa sudah kalau masih mau Nah asik nih kita lupa
pandiran besokan hari ini. Nah mungkin nih singkat Ibu Ida atau Pak Ustadz nih kesimpulannya nih singkat nih sebelum kita akhiri pandiran besokan hari ini, silakan. Jadi bagi pendengar Pandiran Beisukan, ini mengatakan aja Pang ya kalau Pak Ustadz Jabar lah, supaya kita makin rajin membaca Quran, makin rajin beriktikaf ya kalau kemudian makin rajin salat malam, makin rajin berzikir, makin rajin berdoa ya kalau mungkin dari Pak Ustadz ada tambahan kalau Nah, jadi supaya kita tadi kada termasuk orang yang diadoakan Nabi di hari kiamat kena, maka kita rajin-rajinlah kemudian pertama membaca Al-Quran, kedua kemudian memahami isi Al-Quran, yang ketiga melaksanakan apa ujar Quran, yang keempat adalah mendakwahkan Al-Quran. Nah kira-kira kayak itu. Oke, ada kepasan. Cukup aja kan waktunya sudah. Enggak cukup aja jar. Alhamdulillah. Terima kasih Ibu Ida dan Pak Ustadz untuk pandiran beisukan hari ini. Semoga pandiran beisukan hari ini dapat bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih juga. Iya, sama-sama. Kita pamit juga pandiran beisukan hari ini.